Tere minu poolt, minu nimi on Kersti Laastau ja tulen siia teie juurde täna Kesk-Eestist Paidest. Minuga on täna siin, teie hulgas on veel kaks meie kooli õpetajat ja ka endise kolleege, nii et hea meel on teie keskel olla. Ja mul on kahju, et ma eile ei saanud loovusfoorumist osa võtta, aga seda sellel põhjusel, et eile oli just see päev, kus Järvamaal tutvustati põhikooli gümnaasiumi seaduse muudatusi. Tähendab seadusandlust. Ja võt, see ongi nüüd see raam, kui me räägime loovusest ja kui palju loovust on lubatud, siis võib-olla ongi seadusandlus see, mis seab teatud raamid koolitöö korraldusse ja kooli ellu ja üldse haridusmaastikule. Aga ma ei taha mitte sellel peatuda, et mida seadus lubab ja mida ei luba, see on kindlasti vajalik ja aga see annab ka hästi palju ruumi ja annab ruumi tegelikult loovusele. Ja kui ma mõtlesin selle teema peale, siis sageli on öeldud, et õppekava, et see on nii tihe ja see ei võimalda midagi teha, siis mina väidan vastupidist, et tegelikult õppekavas on palju ruumi ja kui õpetaja, koolijuht, õppelajuhataja teab seda lõppeesmärki, siis tegelikult kogu selle õppekavaga ette nähtud materjali läbimine, see on ju tegelikult õpetaja valik, kuidas seda teha. Ja mina tulen õnnelikust koolist, sellepärast, et meie koolis töötab helilooja, kunstnik, draamaõpetaja, maleõpetaja, õppevahendite looja, suurepärased klassiõpetajad, ja kõik nad on loomingulised inimesed. Ise armastan ka olla looja ma lihtsalt ühe väikese näite toon, et eelmisel suvel ma hakkasin nägema niisuguseid pilte, et kuidagi tekisid nagu raamid, et ma tahan seda kuidagi jäädvustada ja mõte oli selles, et ma tahan seda kuidagi paperile panna. Ma ei ole mitte kunagi joonistanud ja ma läksin seda õppima kunstistuudiosse. Ja kui mulle tütar ütles selle peale, et tema, ma ei ole täheldanud seda annet sulle, et kas nüüd on kõige aeg minna veel, siis ma ikkagi läksin ja teate, see oli suurepärane, see oli niisugune nauding, see oli niisugune aasta minu jaoks. Ja sellepärast ma ütlen ka koolijuhina, et tegelikult koolis on loovust võimalik rakendada väga palju ja kui me jõuame selleni, siis ma toon ka mõned näited. Milliseid ettevõtmise ja tegevusi siis ühes koolis võib teha. Ja ma siin kohas praegu katkestan. Tere ka minu poolt. Ma kõigepealt esitaksin korraldajatele protesti, et võimu esindajatele anti 10 minutit rohkem ettekandmiseks aega kui meile. Aga no see oli nali muidugi. Te peate nüüd võimekamad olema. No meid on ka kaks, selles mõttes kui me võtame per capita seda aega, siis meil on rohkem. Aga ma, kui mind kutsuti siia esinema, siis ma olin muidugi meeldivalt üllatunud, et mulle see ettepanek tehti ja ma peaaegu kohe jäin ka sellega nõusse, sest noh, vaja natuke oma edevust ka teenida ja liugulasta selle peal. Aga ma arvan, et mul on midagi rääkida ja kõik see suvi ma olen tegelikult mõelnud, et mida ma siis räägin. Ja mul oli peaaegu kõik valimis, mida ma räägin. Ja siis kui ma eile kuulasin need ettekandeid, siis ma sain aru, et ma pean kõik pea peale pöörama ja uuesti alustama. Et kui vastata sellele küsimusele, siis meie koolis on loovusega niimoodi, et seda on lubatud täpselt nii palju nagu toruks tuleb. Nii lastel kui õpilastel kui kogukonnal. Ma jõua seda tausta avada, kuidas mina üldse kooli jõudsin 3 aastat tagasi. Et ma olen õppinud fotograafiks ja töötanud kunstiakadeemias ja Tartu kõrgemas kunstikoolis 7 aastat lektorina, et ühtepidi võib-olla see oli loogiline jätk või oli see ka juus, et ma sinna sattusin igatahes ühel päeval, olin ma koolidirektor ja alates sellest päevast ainuke asi, mis ei ole loovusega seotud olnud, oli see olukord, kuhu ma sattusin, et ma 2 nädala jooksul kaotasin 6 kilo oma kehakaalust. Nüüd selle 3 aastaga ma olen muidugi selle kordades tagasi teinud, aga mind ootas ees maailm, millest ma tegelikult peaaegu midagi ei teadnud. Kui me jätame kõrvale tööohutuse ja
tööõiguse ja võlaõigusseaduse tulenevad igasugused määrused ja seadusaktid siis haridusministri määrusi ja sotsiaalministri määrusi tervisekaitse nõuete kohta oli vist 58 tollel hetkel, mis puudutas üldhariduskooli. Et selge on see, et mul ei olnud võimalik kõik need endale läbi nisti selgeks teha. Ja kui ma läksin tööle maikuus, et uue õppeaasta alguseks oli mul 13 õpetajast 9 vaja leida. Mul olid nad kõik esimeseks septembriks olemas. Ja ma ütlesin neile esimesel tööpäeval, et mina ei oska teid toetada, sest ma ei tea midagi koolist. Ja nendest 13-9 olid 7 olid sellised, kes siis tulid otse õpetajakoolituselt või olid varasemad töökogemuseta. Ja ma ütlesin, et ma ei oska teid aidata, et te peate ise välja ujuma. Nii nagu mina ütlesin, et mul ei olnud ka koolis kedagi vanemad kolleegi, kellega juhtimisalal nõu saada. Ja mul on väljaspool on väga palju tuttavaid ja nõuandjaid, aga oma majas mul ei olnud kellegagi rääkida. Ma pidin ise välja ujuma ja ma ütlesin õpetajale, ma ei tule esimene aasta, ma ei tule teie sinna klassi taha istuma, et ma ei oska midagi öelda teile. Ja täna meil on küll nüüd selle 3 aasta jooksul mõned õpetajad on vahetunud, mitte noh, lihtsalt sellepärast, et nad on ise teinud oma teised valikud või tulnud paremad pakkumised, aga me oleme selles mõttes, meie keskmine vanus on 37, kui muidu on üldharidus 47. Ja meil on, me oleme valmis näiteks sellisteks asjadeks, et me läksime viimasel õppeaastal, poole õppeaasta pealt vahetasime e-kooli stuudiumi vastu. Mitte keegi ei olnud vastu. Reedel lõpetasin innet selle arhiveerimise ja laupäeval tehti koolitus ja esmaspäeval läks töö lahti ilma igasuguste probleemideta. Et selles mõttes on meil lubatud nagu absoluutselt kõik. Ja ma olen püüdnud saata neid igasugustele koolitustele. Nüüd on see kujundav hindamine on selline juba selline loov asi. Et minu arust seda mantrat on natuke aetakse valet pidi, et seda ei saa nagu, selge on see, et seda ei saa igal pool ja alati rakendada. Aga me käisime Valgamaal tehti siis üks selline seminar ja siis kui ma kuulasin, mismoodi teiste koolide õpetajad suhtusid sellesse kujundavasse hindamisse, et kuidas ma seda teen, kus ma selle aja saan, kuidas ma ütlen talle, ikka hinded peavad olema. Ja siin ma mõtlesin, et vaesed lapsed, teil on sellised õpetajad, ja siin ma mõtlesin, kui õnnelikud on meie lapsed, sest meie saatsime 8 õpetajad sinna koolitusele. Nad ise, meil isegi tekis nagu võitlus, et kes sinna pääseb ja nad tegid selle koolituse läbi ja ainuke, millega nad ei olnud see rahul, oli see üks lektor, kes tegi seda asja kuidagi natuke kuivalt, aga isenesest tähendab see kujundav hindamise, kui sellise seisukohast ei olnud nagu ühtegi kobinat, mitte et nad mida kardaks on, ma ei usu. Aga ühesõga see, mis ma nagu peavele keeras, oli see, et eilne Pauli see mõte, kus ta ütles, et ja kõik oskame joonistada, aga me ei oska näha. Ma hakkasin siis mõtlema sealt edasi, et me tegelikult kõik oskaksime laulda. Minu kadunud muusikaõpetaja, legendaarne Sulev Kald oli selline mees, kes ütles, et enne teist maailmasõda ei olnud sellist eestlast, kes ei oska laulda, kes ei pea viisi. Et laulmisega on täpselt sama. Me ei oska kuulata. Ja kui inimene sünnib maailma, siis tema jaoks ta on ju nii abitu. Ta ei lähe sinna piimalõhna peale, ta ei lähe nagu teised imetajad või paljud imetajad lähevad. Teda peab sinna panema. Järelikult on tema esimesed 2 allikat, kus ta infot saab, ongi nägemine ja kuulmine. Ja kui me hakkame maast madalast hakkame pärsima seda nägemist ja kuulmist, siis me pärsime sellega selle loovuse. Ja see kõik saab alguse lasteaiast, kõik saab alguse sellest, milline on meie kodu. Ja see oli see sama koht, Anu Lamp jõudis ka selleni, et meenutas oma neid eestiaegseid õppejõude. Et mõelgegi selle peale, et kuidas teie olete oma lastesse, füsioloogilistesse lastesse, suhtunud, kuidas teie vanemad suhtusid teisse, kas teil lasti teha asju või teie lastud teha. Mida te teete, kui te tulete koju ja teie poeg on ahju ees ja segab midagi kokku, midagi mingit puru ja ema siis küsib, et mis sa teed pojake, ma püssirohtusega on kokku.
Ma ei saanud koduaresti selle pärast. Ma segasin seda püssi kohta ikka edasi. Mul on käed ja alad terved. et kõik on nagu selles kinni. Ja siis sa lähed lasteaeda ja siis sa lähed kooli. Ja kui seal on inimesed ees, kelle loovust on pärsitud, siis sest lapsed on loovusele avatud ja nad lihtsalt tapetakse ära igasuguste formaatide ja reeglitega. Ja mina ütlen lihtsalt, et unustage, kui te lähete sinna klassi, et kui te lähete lastega tegelema, unustage reeglid. Need, mis õppala juhata teile, kuklasse hingab või direktor. Ja kui nad teile pinda käivad ja pärsivad teie loovust, siis otsige võimalus nendest lahti saamiseks. Ärge vahetage teie töökohka, vaid otsige võimalus, kuidas saada direktor ja õppala juhataja juhtmand, kes soosib loovat mõtlemist. Hea, et see nüüd otse Twitterisse ei läinud. Põhjamaade loovusfoorum, ei leidi läinud. Põhjamaade loovusfoorum. Tänan sind. Selge seisukoht. Sa tahad kohe lisada? Ma tohin ütelda, et siin oli enne küsimus, et mida teha ikkagi siis, kui see kool tundub teie jaoks niisugune, kus tõesti lapsega ei arvestata. Et tegelikult iga idee, iga mõte on iga koolijuhi jaoks, ma arvan, et iga koolijuhi jaoks väga tähtis. Ja mina hindan väga neid õpetajaid ja vanemaid, kes julgevad oma ideedega välja tulla. Ja suures osas need ideed on kõik realiseeritavad. Kui neid ära kuulata, läbi arutada ja ellu viia. Et igal juhul tasub jalg ukse vahele panna, ma lihtsalt sellele küsimusele vastates, et mitte loobuda ja minna oma ideedega välja ja öelda seda, mida teie märkate. Sest koolijuhid ka peavad, loomulikult ta peab märkama seda. Aga vahel on asju. Need asju on nii palju koolielus, et jah, et võib-olla detailideni ei jõua iga koolijuht. Siis tuleb seda öelda ja sellest rääkida. Ma vahepeal vaatan ka saalis ning, kas keegi tahab juba küsida või kommenteerida. Nii, alustame siis uuesti. Et see minu eelnevalt tõstatatud teema on mõnes mõttes meie perekonnas juba leidnud selles mõttes lahenduse, et laps on tegelikult juba suur ja kunstiakadeemias. See oli pigem nüüd lisalt selline tagasivaade ja küsimus ise endale, mida ma oleksin pidanud tegema. Ma tõesti ka tegelikult tegin ettepanekuid ja sekkusin, aga see kool oli juba isenäest väga hierarhiline ja kui on juba kõik väga hierarhiline, siis selleks, et seal niimoodi kõrvalt aidata veel loovuseni kuidagi jõuda, noh, see võtab päris palju. Aga nüüd see hierarhi juurde, teie teema juurde, mul tõigi selline küsimus, et koolijuhid, et mulle tundub ka, et sellest loovusest koolis rääkides on nagu natukene kaks sellist minu sellist kõrva ja mõtlemist puudutavat nüanssi mulle jah kuidagi jäänud. Et üks on see, et just kui me räägisime loovusest ja seostaksime seda loovuse väga palju just nii-öelda juba kaunite kunstidega ja noh, kunstiõpetusega edasi, et mulle tundub, et peamine küsimus on ikkagi ju selles, et juba algusest peal oleks koolis selge, et laps oma olemuselt ongi loov. Ja see loovus ei mitte ei pea siis väljenduma seal kunstiõpetuse ja laulutundides, vaid et kuidas ta siis oma loovust rakendades saaks õppida kõike, mida koolis on vaja õppida. Et see on üks selline nii-öelda rõhuasetuse nüanss, mis mulle tundub, et natuke on nagu tasakaalust väljas. Ja teine on siis see, et ka õpetajate jaoks, et noh, pean juhelda, et noh, õppekava on selline, kõik on võimalik, õpetaja nüüd ole loov. Et eks selle õpetaja vajab ju ka loovaks olemise eelkõige seda, et juba koolikesk on tervikuna, vaate siis juhtkonnast, võimaldab ka temal siis olla, tundagi seda, et ta ongi loovas keskkonnas, mis siis läbi tema abil kandub edasi klassiruumi. Et mida siis konkreetselt teie koolijuhtidena olete teinud selle heaks, et teie õpetajad saaksid kanda koolis tervikuna valitsevat loovust, loomulikult teel klassiruumi? See on minu küsimus. Üks on kindlasti see, et õpetajad peab ära kuulama. Mida ma enne just mainisin, et ja julgustama oma ideedega välja tulema. See on üks. Teine asja on see, et märgata õpetajad. Mina püüan küll nii palju, kui ma vähegi jõuan, ka piiluda klassituppa ja vaadata, mis seal toimub. Ja kui õpetajaga arutada see läbi, mis tema tunnis toimub
Ja isegi siis, kui see minu pilgu läbi ei ole see nii, nagu mina näeksin, siis tegelikult ühise arutelu tulemusena ikkagi jõutakse selleni, et leitakse niisugune ühine kompromiss. Et õpetaja tegelikult vajab niisugust toetust ja kas või pea noogutust. Tegelikult ootab seda. Ootab seda kooli tippjuhtidelt ja ootab seda ka kolleegidelt. Nii et ma arvan, et see on üks asi, mida kindlasti kooli juhina tuleb arvestada nii minul kui ka minu kolleegidel. Jah, ma lisaksin siia sellise momendi, et kõige tähtsam on tegelikult see, et õpetaja usaldab juhtkonda ja juhtkond usaldab õpetajat. Kui ma usaldan oma õpetajat, siis on tal hing vaba loomiseks. Iga kunstnik teab, et ei saa luua, kui on mingi jama. Noh, selles mõttes, et argimured ja mis iganes. Sa pead olema selleks, et tõeliselt avaneda, sa pead olema igasugustest jamadest vaba. Kui sul ei ole usaldust, sa oled kogu aeg hirmul selle jälle, et keegi võib tulla tunni ajal mul sisse, siis see segab sul töö tegemist. Ja mul ei ole vaja tegelikult selles mõttes klassi minnagi vaatama, sest meie koolimaja ehitus on lihtsalt, kui see planeering on selline ja need pappuksed on sellised, et ma istun oma kabinetis ja ma tean täpselt, mis kus toimub. Ja tegelikult ma näen ju seda, kui on probleemid, ma näen seda ju laste pealt. Väikses koolis on see ju imelihtne. Et ääremärkusena mõtlen, meil on 68 õpilast. Aga mis ma ise näiteks selle tunnustamise koha pealt võtan, et mina ise koolijuhina, ma isegi mitte ei unista sellest, et koolipidaja mind kuidagi pidi tunnustaks. Mina olen nende üks kuluartikkel. Ja mina saan tunnustust just läbi selle, et ma näen, kuidas lapsed siis läbi nende samade loovate tegevuste, laulud, tantsud, koolikontserdid, õppereisid, matkad, kuidas nemad siis tagasi peegeldavad. Ja see on see tunnustus tehtud tööle. Ja noh, üldse see tunnustamise küsimus, see ei ole täna teema, et selle mõttes, aga minu arusaamine on sellest, et mina saan oma töö tunnustuse kätte läbi selle, et minu see töö on ju töö lastega ja ma laste pealt saan kätte selle tunnustuse. Mul ei olegi rohkem vaja. Jah, et tegelikult need väljundid ongi hästi tähtsad, et õpetajad teevad sageli ka koos suuri asju ja et oleks võimalik neid eksponeerida, tuua välja kogu koolipere ette, tuua vanemate ette. See on hästi tähtis, et seda toetada ja seda märgata. Ma arvan, et see innustab õpetajad ka tegutsema. Me oma kooli näitel lihtsalt mõned paar asja, et algklassid õpetajad on juba aastaid teinud projektipäevi. Ja ma ütlen, et tõesti need projektipäevad, mida tehakse, seal on kõik see, mida me nägime siin juba selles esimeses ettekandes. Et seal oli, meie õpetajad ja lapsed teevad samamoodi. Küll on seal muusikatöötoad, kunstitöötoad ja mis tahes töötoad. Ja ühes koos tegutsetakse ja tuuakse siis kogu koolipere ette välja ja vanematele ka. Et see on hästi tore. Ja või siis valmib kas või etendus oma kooli muusikal, kus terve koolipere on kaasatud. Et need on need momentid, kus on võimalik siis ka õpetajatel koostöös olla ise loovamad ja anda võimalus ka lastele loovuseks. Mul üks küsimus on, pärast võib-olla veel ühe küsimuse jõuab siit ka võtta, aga võib-olla see küsimus ei ole kõige paremini püstitatud, aga ma püüan seda kooli välis inimesena teha. Et me siin mitmes ettekande lõpus ütlesin ettekandjad ka, et me proovisime selle ära, see töötas ja õpitulemused olid ka paremad. Tagantjärg võiks olla väga hea, aga mida sa enam vajad argumenteerimiseks. Aga ma mõttes kerisin tagasi need algusetke. Me mõtleme, et nüüd järgmise kuu aja jooksul me võiksime teha kaks suurt simulatsiooni harjutust, kuhu saavad olema kaasatud kõik matemaatikad ja füüsikad ja kõik see, mis on. Me usume ja arvame väliskogemuse pinnalt, et ka õppeedukus paraneb, aga me ju tegelikult kindlalt ei tea ja võib-olla ta langeb isegi natuke, sest see kõhe esimese korraga. Kui palju on ruumi selle jaoks, ja nüüd ma ei küsi isegi, kui palju ruumi on teie koolides selle jaoks, vaid pigem keerame selle ringi, et mis te arvates peaks, kuidas üks õpetaja peaks lähenema oma kooli juhtkonnale kolleegidele sellise ideega,
kus sa tegelikult ei saa ju veel garanteerida, et see on parem. Mõneti see on eksperiment, mitte päris nullist, aga siiski, et kuidas selliste asjadega oleks mõistlik veel õpetajal koolis hakata töötama, et jõuda välja nende eksperimentideni, aga mitte üle piiri minna. Kus see piir võiks olla sellises olukorras? Ma ei tea, kas küsimus oli omatav. Mida teha, kui see ei ole kindel tegelikult, et see on oluliselt parem kui eelmine, aga sa usud? Et kindlasti ei ole midagi kindlat, et ühesõnaga, kui me asume tööle mingi projektiga nii öelda, eks ole, et jah, et mis ei ole tavapärane, ja, aga ma arvan, et kui õpetaja selle läbi mõtleb ja ta leiab kaase või mõttekaaslasi ja ta saab samale reele ka kooli juhid, et siis üheskoos suudetakse mõelda ka, mis on see tulev ja kuhu tahetakse jõuda. Tegelikult ega see ei tarvitse üldse seda hinnet tunnistusel parandada ja see ei ole eesmärk omaette, aga kui õpilane lõpetab kooli ja ütleb, et jah, et ta on oma kooliga rahul, selle pärast, et siin toimus nii palju tema jaoks huvitavad või et ta sai mingisuguse konkreetse kogemuse näiteks kooli näitelaval või kooli kooriga esinedes või ükskõik kus kohal, et tegelikult see on ju tagasiside ja ega me seda hindesse panna ei saa, aga ma arvan, et elus ta võtab selle kaasa ja tegelikult vilistlased ütlevad ka seda, et see on temale elus kasuks tulnud. Mm-hmm. Okei. Okay. Tõnu, mis sa arvad? Tiit. Tiit, vahandust. Ei ole. Kuidas mul siis sassi läks? Aga ma arvan, et see on jälle täpselt see küsimus, et kui sa usaldad oma kooli juhtkonda, siis sa käid selle ettepaneku välja ja seda võetakse arutlusele. Kui sa natukene kahtled selles või on kogemus, et kui keegi midagi pakub, siis hakatakse, et no kuulge sellist asja, seda ei ole kunagi siin tehtud ja ei tehta veel järgmised 30 aastat, et siis leidke omale võitluskaasasi, pühendage mõni teine kolleeg asjasse, rääkige oma vahel asjad läbi, esitlege seda gruppi ideena. Väga hea, seal on küsimus. Ja kahjuks on ka viimane, et ka teie vastused võiksid olla ka teie kokkuvõtvad repliigid. Mul oleks selline kommentaar, et nii kaua kui seda headust mõõdetakse mingite selliste riigieksamitega, kus on hinne kujuneb vastavalt sellele mitu protsenti mingisugusest müstilisest üldteadmisest sa oled nagu omandanud, ja nii kaua kui ei hinnata loovust, nii kaua ei saagi nende eksperimentide tulemus selles paradigmas üldse hea olla. Et me peame muutma seda paradigmat, mida me mõõdame. Et siin ma olen täiesti nõus. Et nii kaua kui me õpime riigi eksamiks, nii me tegelikult ei saavuta seda, mida tegelikult kool peab pakkuma inimesele. Et ka see jääb praegu kooli. Midagi teha ei ole. Et minu kogemus ütleb ka seda, et ongi ka koolis õpetajad, kes tegelikult ongi seadud endale eesmärgi ainult nii-öelda eksamiks õpetada. Aga ka sellest tuleb rääkida. Ja tegelikult me ikkagi ei tohi unustada ära seda last ja noort inimest, et tegelikult mis meie eesmärk on. Meie eesmärk ei ole mitte see, et jah, et see riigieksami inne on see, vaid tegelikult on tähtis, et see noor inimene teaks, mis ta tulevikus teeb, et ta leiaks koha elus ja et areneks. Et me leiaksime selle koha ja kuidas temaga tööd teha. Aga õnneks on ikkagi niivis, et koolis on ju inimesed ja teie olete ka kõik need inimesed ka, kes näevad seda kohta, kes näevad, kes on see laps, kellega tööle hakkate, sest siin oli juba enne juttu, et tegelikult ei tule valge leht kooli, kaugeltki mitte. Ta on juba tegelikult, tal on ka oma väike maailmapilt ja omad kogemused, aga meie peame sellega edasi minema ja me peame avastama selle ja sellega töötama. Nii et ma olen jah selle mõttega nõus, et nii kaua, kui eesmärk on saavutada kõrge riigieksami tulemus, siis me ei saavuta päris seda, millest me täna räägime. Mina suhtuks ka nendesse asjadesse loominguliselt ja loovalt.
Need on, tähendab selles mõttes, et see on ju aru saadav ja kõik teavad seda, et lollus maa pealt ära ei kao. Rumalaid inimesi vähemaks ei jää. Et selle, see on paratamatus, sellega tuleb leppida. Ja te peategi õpetama lapsi selle sama vaimus, et ükskõik milliseks kujuneb siis tema see tulemus. Et seda tulemust ei mõjuta mitte see, mida ta teab, vaid tal on mingisugune vaimne seisund, mis ei võimalda ennast avada. Ja seda tulebki talle niimoodi seletada. Ja see ei ole maailma lõpp, kui tal need tulemused on kasinemad. Et see asi, sellest tuleb lihtsalt üle olla ja mööda vaadata. Aga et kas see on põhimõtteliselt nüüd on nagu vaja... Et ma üks asi, mis mul läks meelest ära enne, et mis nagu alati tuleb loovusele ja heale õhkkonnale kasuks, on kadunud ärimees Tiit Weber, tema elumaja, mis oli minu keskkooli, Tartu 5. keskkooli või praeguse Tamme gümnaasiumi üle tee asuv elu või maja, siis tema maja trepil oli kirjutatud selline asi, et ma soovitan teil kirjutada, no kui te vähemalt koolitrepil ei saa seda teha, et siis pange õpetaja tuppa mingi mati peale või no, et inimene, kui sa oskad naerda, siis astu edasi. Ütle uuesti korra, inimene, kui sa oskad naerda, astu edasi. Ma tänan siin selle eest. Aplaus esinejatele meile kõigile selle arutelu eest.